Эфирге сакаһэрэ информационный бири хасыр даңы таһардын көрөгөч студияга Евгений Тойтанов келебин. Үтө хасырдынан. Илдархан Асен Николаев бу күннөргө Санкт-Петербург коракка народтор иккерларынагы көк төрөн утаган форумугар кыттар манна кине восточный газовый путь ден уху килин онна Сибирь 11 регионин ситимнир айылгага онна тулалы регега бортута сок көзүстө кайысканы орорго этии көтөктө. Кирилтернен бубрай егылокко килдердекка бөдөн көк төрүн өтүрердиге бары өттүнөн табыгастак ситимиөскө сопардарга туристтарга даганы кораттар икердларыгар аян сырыта билле тупсоден Асен Николаев белетир. Концепция быхытынан буон бир регени кабар газ ситимин устун темир көлүнүн заправкалыр газ станциялара бар болоктактар. Корона жаңыттан сиеттерен дойдуй гүс регионугар каатчактыр мерине каттан килдердилер, онтон сакаэригер мандык мерилер бои бүтүрдери салганалар. Үгүсирге сколага үйрөк дистанционный ниманан ытыллар, сорок улеттер жейлериттен билгирге тийдилер. Бүгүнгү балыгынер тухунан келер сюжетка көрүм. Туман курдук костерлер бүттү ба? Барда ковидный пневмония ден болар. Бу балар бардын агабын, суммирлдан барын бірген тахарым. Хоруана Каражая тыганы кайдах сиен эрерин аныгы аппарат курдат түйерер. Уэбилютияғы балыхаға компьютерный томограф холбану оттан эмчиттер смиянанан сол бүйсан бербергелілер. Білінгіте түйе тыншытан тақса кейіне аныгы неманан кетен көрділер. Коронавирус кені болуы маңды кытытынан бола кенелігіде. Онына кененерге туман курдук мағылай болы. Отокөнері пневмония маңды инфильтрация бе. Онын арарат. Келеке кемге хоруана жаңа өрекөбен күнге 200-ден тақса кей республикаға ғырыға сұтылдар. Татыны ұллаққа балағынне әме сочады суық, улусқа улучы бәлемнеақ боларға жағал тақсыбыд. Ол бұғытнан аралжытар сәргіқсіздер тірәйіне бұғы майғы сымныр дері боптылар. Әлбәқ кей сұтылу бұтсірігер үйерағы күйар сетімінен тәрігерге бұхар бұттар, ұғыяннар жүхурной бөліқтері ариталан әрелілер. Өзі контакторын болабыд. Онда полицияны кітті тәңгел өләхән самоизоляцияны тұтыстымдар гіна ұнық үләнігі дабыд. Үйірақ кемін хағаламыдығар, оғылар ғырылар өрден, ол кенне семейіндай болан, ұнық күджағастар білген ғырылар өрдеді. Ғырыны қаптатар тұғыттан республика қайда ұғығар сайынтарынай ірдебіл кітаттам, дұрубияларын тұрғынан бұғыны күйен ұлбат жону, оны қат жақталары тастан үләға көрті өтілер, культура тәрәйінлерін, спорт күрақтейлерін ұйты тоқтатым. Ол дөрдінен жән әлбәқті сылжар мағығындарығар итағас бұғағас көстер бұрабыланы аңе ақтыбаттар. Мағығындарға үксін маскыты хоқ бұра болашылыр, доқтыр, продавестер. Бәрчайкалерін көпеттер, ол көмен протоколын қолылар, оны сұтқа ұты қолылар. Оны кейлерден әтекенада разметкен оңғыр баттыр. Балтырай метрді, 2 метрді, 1 метрді дейін көрілдерін күрді кетей разметкен қолылар. Оны маскыты қоқ жандары обслуживать дегенде тұрмас мағығындарға, общепитерге. Но общепитерге, конечно, ағыл білімдер масканы кетей ұлықтан әп ол өдінерінде. Дағыта дәттеққа дойду атында регионларығар қачақтыр мерелері сөргіттілер, Россия кенеттігер бұғыны ұлбыты бігергетер документлары ивдир болулар. Уапсай ағырсіздерге ковид зоналары теридилер. Мандық балығанне дойду 6-10 сәтті регионығар ковид қаттан өре тұрбытынан өскетем. Санитарны ивдебілі бүніне сымнаты сылжыбыт, сүрбе түйет региондан сүрбе бейрігер әлбәқке сәбіргәқтетен жаңнабыт. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Уэблю, Татта филиалары. Иккини жиле хигер жукускайга сүйстен такса сол сақылы тағыста түйінін тоңырон әбейтін сопардар сайынғы көлөхелерін уларып патақтара сүрін түрет болбутын гибіді дөлехеттері белетілдер. Салғы коллегам Иван Яковлев сюжеті көрін. Пазик бара дұрды кендіне. Қалтырия. Бұл акселла кәлем мифаникіне ғана тұрады. Неделе саңата жокускайга қар түйен әбейтін түйінін тоңырон бәрт қалтаран бола сырытты. Күн жыл уларийтін үгіз сопар жотта баққа сер-сирай темір көлі қарсы ғыты әлбәқ техника солтын туара тағысты. Саты да сылжатшылары қомойоқ ең түңнері көппіттерері бар. Оттан сопардар кейжіктерге еған қаханда қалтаран болба күрдік санырлар. Терең келлеғаны рәжі көрімміте болалар ден ғибадыды үләйттер әтәлілер. Ол күрдің үкін үделі үйгел кен қорапытығар сүстен тақса сол сақылы білетінне, оны оныңғар жана чейлі.
онтон хетто онтон таксыта тимер келер халсыгылара болар. Икките сатуу жана тиндере кетүү. Онна мантаханан солтон таксы тимер келени төкүнүтү. Онна турармасыны онна атлеттиктер да сайылуу болот. Ити гынамбаран селектер жаллар Джонсон бир баллар. Неделе саңата эрехине барактыр көлүһөлөрдөр сыктарга калың очурат болбута. Суоппарда Ромуна суук күнү күндөн кетеспиттерем. Арай Коора толуктогоп Гени Федоров күн жыл ирербитин интенне очурат атчабытын кенде көлүһөтүн уларытарга санаммыт. Кини былырын Жапон хатылах көлүһөтүн атыылаган абраммыт. Килеркей мускада калтырыппат тен этер. В общем, взял шипованную резину. Прямо очень комфортно ездить зимой, особенно в наш лед, когда вот переменно так осенью снег выпадет, все растает, подмерзнет. Ну, безопасно так ездить. Пожалуйста, соблюдайте, это вам. Ага. Скоростной режим и дистанции, пожалуйста. Жокускайга селетерүлө тегин быспакка ытыллар. Куарат солге иске куттал суок болутун качыр инспекция үлэттерек күннете раз акциялары терехендер ыталлар. Анал брошюралары таргаталлар. 6-9 күнттен өссө бир кен кабаннак терехин бұланданыр. Бұлан бұхытнан жокускай куарапытыгар улахан профилактической терехендер сағаланықтыра. Ол чарчетінен рейдовай, онна масовай белбекелер болуқтыра. Онна инспекторлер юрақ кығаларыгар оғылар сол бұра болатын тұтығыларын чыңеті үлетін ұйтықтыра. Манна дағатан әтеққан адылақ бұсыл сағатыттан соконы сағын туылалік оғықтылақ сол сағыла үрдебіті белетінер. Онын жолан күн жыл улар ер кемігер темир көлөлөктөр солге кибүк болгомтулок серектеа болоргытыгар туханнак инспекция үлхеттерен ыраллар. Сатыы сылжаатчылар уоту тейтер анал элементтери таңаска сапка сыхырарга сүбелиллер. Иван Яковлев, Григорий Николаев, Саха телевидениетте, Жокускай. Республика эдер педагогтора бүгүн республика барабытылстыбатын берсдятелин Андрей Тарасенконы кытта көрүштүлөр. Үгэске кубулуй бут быйылгы тирэхэнгэ учутал идетин солтатын үрдети, уонна бу соругу хетихэргэ эдер учуталлар тоғыр оллахтарын туғынан кепсеттілер. Көрсүйү кыттыыл ахтыра күннәгі үлелерігер тоқ кығылғаны көрсөлдерін туғынан әтінділер, манынтағынан саңы үлелән қамсан әрер педагогтары арылырға, местетігер олырар жие от боппыр оғын бұхарарға. Итенне иделерін тағымын үрдетіге туғыланмыт әтілері әме көтіқтілер. Бүгін күнге тұрорылар ұйытты учытал статуын үрдетіде. Мен ғана бар бұл учытал статуға кене профессиональный тағымын ғытта ксеситимнях, анан туран, бастанын туран, бие учиталары профессиональный тағымдарын үрдетіях тәқпіт, бие республика өтігар институт развития образования ден сүрдәк үскөләлір, бұл кенелер көмелерінен үрдәк өлбәк өлі барар, онын тағынан ұттан қыралан местетігер бәйдін орайонуттан еген сеттерін қалқалар балар, оны бүгін бие коллегалар бұд үрдәк жөйдік әттілер, оны бәйлерін әтелерін келдерділер, яқын барам. Берини салгыбын кембендей туха промышленный рахабаннах тухага тақсатур бутболлаға не білігін аска тұттулар болла, оны кытта Джон Дорубиетін чеп дегердер. Ол тухынан сунтардағы корреспондент Мария Кабилянова білімне бет сюжет кір көрін. Кембендей туха тухага тақсар, он том гиндестері тусқоға. Окурдық сунтарға номну дүрт уяңа тусқоға дем бар болға. Бүгіннерге солнышқа, нюргуғын хуянларға туыс қостыра оңғылын үләға керектірі. Кемпендайы туын туата ол сәлбәқ. Онтын бейдестері сөтөл, туму, онтын датын ұрылардан қарыстыр кіқтақ. Ол кығы кемпендайыда туыс обуды чинчиен, улыз жалтыдың көмөтінен үбіләйінен икі хуянға туыс қостырын сотору арияқтыра. В работе в журнале «Курутология» там идет описание процесса, ну, ионов соли. То есть, в принципе, то же самое. Но в любом случае, это ингаляция может быть как индивидуальная, может как групповая. Это у нас групповая. Кетен көрдіққа мораға хыннямыды олар күгіні әтенге өлердік торулар. Ол рән қаспидді оғы мораға хыннямад. Мора туғынан тыыммад. Ол дейін маннық туыс қостыра ұтчат жоңы олыс туғалақ болуқтыра. Солнышқа ұйаңы өлі номны өтіміктенін әрір. Оттон нүргуын ұйаңы өлі өгені. Дыхатин тоқтырын өттен растыр, аллергиктерге үшіге антыран олаған жүнімейінің ұлынақтақын бір, кетінің кәдіқтақ, кетін аллергия, лөкі стадиялығын бартын, 10 жылы еген курс кенттен
Кемпендайда туус обода былааны киен онтон биддестері сақы косметикадын хайнары. Антуар тәртті инвесторы болан оборудованнан көмеліхен кемпендай туынан ванна туға күттоңыры болылар. Білеген болағына ұлхан былаандырым ден бұ Россия тақсан, Россия рыныгар тақсан бейгей оқпытын, маспытын, бұ оқпыт сөйкетін ұтын бартын туғанарға косметика құрдуға атылары бұл білемден әжеппей. Кыры-кырылан кемпендәйі туа туаға тақсары бәрттәғай. Сотыры әмтир аналлақ спирей күтті бар болуға. Онны оғылыр бұд артикаға, муырға хыннен өттеді туыстырын қоғыр керен әмтен ехтірі болуға. Марика Вилянчызла, Борисов, Сақателеметті Сунтар. Бүгін Сақателеметін күні бе ұнағы сыланыра өттігер алтынне ақсыз күнігер фирға бастықы бері тақсы бұта. Күн бүгін Сақа национальны көрдірір хитнері кампания бөйгеға дойдыр генерін бір самай бөдің кампаниятынан болар. Бүден білейтен әттіққа Сақа әргер телебейдене ден тұстағы ұстағыры қартына бол батақ, тірілті түріттен еғіттен төт сұлыстата республикалықтауқтарығар технической сайдыны түсті әбеді. Бүкенне бірді 1906 я сюрбет ют каналлары түмен білер. Онтон Саха көрдірер хитнері кампания Чурапчытағы филиалығар күн бүгін 3 штатқа түет кейлелер. Шеф-редактор Анна Семенова 2-тігінші түет сыллақа Горнайдағы филиал режиссерінен үлетін сағалабыта, 2-тігінші 17-ті ғылттан Чурапчытағы филиалға келен тағарылақтық үлелей қамсы сылжар. Бұл филиалға саңа әдерер чимне өлхеттер келелер ол Яна Седалищева, Ольга Ноева, онын Андрей Ларионов составтақ айыр келектеп, опыттақ өләйт Анна Семенова салайытынан өлелерін тәтімнәқтік сағылатылар. Үнвікаға мен бұйыл ғаңа өлелей кердем. Оныттан ғырардық бітлән Саха көрдірер етінерер кампаниеттан тоқ бар, телепередачатын, арас берелерін бардың көрін ұлапытым. Оныттан нағам сұйыр әретім қасберге ғытачыға, оны білеген манна өлелей қамның сентябрь это нулевин салабутым, вообще она дирим была, ага, олдустатамин сюрдиан альбахавиреним, тек сурьерга, монтажтырга, санга программалар кетебелистим, онна билсем да турдага. Бакага, үлүй хижавыт, үлүй хамны хижавыт, Чурапчинский филиалга, ага билси, ага көрсү күнай, агаттан ага нарияни хевит, нахин терехинай, нар бір хіргелар баққа нар баракалі хаджауыт олығын хүбіләтім. Ондатын негер иннетін сөй үлліқ бітті. Күндік әлегелар бұтығар Саха көрдірір үйдінерер кампания Чурапчытағы филиалын атыттан ити істін әғарі! Соның мүтетінне қанығы сәфірге көрсек қадері.